Just rent na 5 naira, your mama still dey owe 6 months. Your daddy bleach, so say shadow come dey white. Hey! Your daddy is a mumu. Na only mommy mess you can. This cameraman, I feel am. I don't understand. Your daddy wear singlet, dey do like this other color dey. I don't understand. Your daddy is a mumu. Him mommy cook black soup, grind charcoal put. This is street. This is pure street. This is pure joke. This is pure fun, guys. So we're rolling now. You know, these three guys here versus these three guys here. So let's see who is going to be the winner of this very episode. Let's see who's going to be the winner. So who's rolling first? Who's rolling? Who's rolling? This guy mommy mess, erosion will break. I no understand. Erosion. Yeah. Yo, break, yo. Man. That one. Ew. Loud, the loud, the loud. This guy mommy mess pass where bitter leaf, then bitter leaf excuse. Eribe kana saka. Yeah, yeah, saka. Na only mommy dey pick dirty dey hide. Make dem no go see me. Make dem no go see me. I don't understand. She wan chop am, be wetin? I don't know. Na mad person. Let me ask mama o. Na mad person mommy be. Your mommy mess, bitter leaf dey sweet. I don't understand. E begin sweet. Ah, man, I like that kind of type. Man, I tell you, cook. House rent na 5 naira, your mama still dey owe 6 months. You run. Run, oh. You run. 5 naira for house rent. Seriously, I don't understand. Upon the fact say 5 naira, 5 naira, you see, upon say e cheap. Still, she dey owe 6 months. This guy daddy hear that bag of glass, he say he don enter new life. Yeah. New life. They show where this guy for mouth we get am. I don't understand. I don't understand. You dey tell the talk say the boy too dirty. I don't understand. Jesus. I don't understand. This guy daddy dey do road safety for inside gutter, dirty wait, erosion pass. Zwalakati. Best road safety. This guy dey forbid the daddy for poultry. I don't understand. You can't be your for Pepper. I see. Una buy me pure water. Pepper. You need pure water. Take that. You need pure water. Take wash am. Him mommy cook black soup, grind charcoal put. Ah. Me for black well well. Black. Ah, yeah, yeah, yeah. Ah, him mama don. Your mommy dey cook o. Yeah. Your daddy bleach, so say shadow come dey white. Hey! Your daddy is a mumu. I don't understand. 60 years old man. Shadow dey white. Auto bleaching. God. As this guy pick slim reach, dey slim fit condom. Oh, I swear to God. Yeah. Oh, this one raw. This one raw. Na this guy mommy discover say the hole no dey power yansh na decimal point. I don't understand. Tam, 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 tam. This guy daddy dey say make cook pepper soup. He grab pepper put for pot, he turn soup inside, he say na pepper soup. Your mommy is a caterist. Are you caterist? Your mom is a caterist. You say caterist that has an award. Caterist has an award. Your daddy wear singlet, dey do like this other color dey. I don't understand. That is a woman. He felt like the first color for singlets. Can you imagine? Now this guy mommy dey give award for Okpo. No, they just kind of. This guy daddy put the wear sauce. Because they no get condom for us. Abi? Very funny. Him mommy mess, you know say, you know say, you say, prickety, prickety, even a dog. Like, seriously, so guys, we are still on it. So this is Bad Mad Kid, and we are still here. So guys, we're still on it, and this is the three man versus the three man here. So if you know, Whoever is your man here, or whoever you think is winning this, type it on the comment section. Type the person's name on the comment section. Whoever is your man. If it is Anointed, if it is OK Pop, if it is Raymond, if it is God's Power, if it is Edosa, or if it is God's Gift, type it on the comment section. Whoever you know is your man here, whoever you know is really making you, is really cracking you up, type it on the comment section. So guys, so let's keep rolling. Na this guy be the phone editor, make edit say dem dey see iPhone Tecno. I understand. Your phone editor, you edit phone to iPhone Tecno. E no sweet. Kaka. E no enter. Sugar no dey. E sour. Ah, yeah. Rotty. Yeah, rotty. Na only Mommy Mercy can. This cameraman, I feel am. I don't understand. E dey shake. E dey shake. Come on, begin shake. Begin shake. E dey shake. Begin shake. I don't understand. So the Mommy Mercy give birth, begin shake. E begin feel am. Give birth, short it. You wan spoil the career. Your mommy na be the best ashawo, so they say we go the prick. See award. This one like Kante. Oh, but like seriously, eh? Golden, golden, golden. This guy mommy na akpo, no get verse. Oh, where you go? Understand? Wait, wetin she come to dey work? Na frapan. Wetin she come dey work? This guy use 15 naira play Baba Ijebu win 2 million. Because say 2,000 naira comot for inside, say una take una 2 million, una give me my 15 naira. Wait, oh, your daddy no learn mathematics. Na mumu. He no learn mathematics. He don old, he don old. He don old. Na only this guy mommy head long. Sotey him papa name am Ogene Memuni Muni Toko Toko Sabo Ogene Tosi Sabo Mene Mene Buso Manangbo yeah. How they take dey write that kind name for school? Na grandfather give am. Your mommy yansh dey bat. Any other guy daddy dey run wey dey fuck ashawo. Person mama yansh dey bite. Injo don dey. No be injo, injo, injule. Seriously. White Castle dey put am. Can you imagine? Make e finish na so dey there. Na only this guy mommy toto dey sleep fit am. Yeah, that one wrong. Na this guy mommy dey mess thunder. He say, did you hear that word? R1 don put it. R1 don put leg. So guys, we're still on it. We're still on it. We're still on it, guys. Is R1 don put? We're still on it, guys. So this is Bad Mad Kids. This is House of Boro TV, guys. So we aren't done. We aren't done. We're still on it. So whoever you know is your man here, whoever you know is winning, if it is from my left hand side or it is from the guys on my right hand side, so whoever you know who is winning this, type it on the comment section. So we're still rolling, we're still rolling, we're still rolling, roll, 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 is rolling, is rolling. I too prick for this guy mommy toto na ya na ya. Your Bluetooth device is only super. As I start to load on it, your Bluetooth device is connected successfully. I don't understand. Oh. The thing, he even get language. He get like, hi, yeah, hey. Your mommy open brazier, nipple fall. I scatter. I shake. I Zuala cutting. Zuala cutting. Seriously. Your mommy put knicker, yansh fall. Ah, I don't understand. Your put knicker, the only yansh. You probably gonna share. Coat on the waist. So guys, Only this guy mommy yansh the thousand. Oh, they put eyes for somebody. For somebody ask, can you imagine? Who's rolling? Who's rolling? Who's rolling? Who's rolling? Who's rolling? Na this guy mommy shit, the shit carry muscle put for hand. This guy daddy pull boss as he prick fall. Ah, yeah, all the vein wey, no, somebody find. Your mommy dey face lashes for your eyebrow. Your mommy is many. Your mommy is. This guy daddy best food na akpu and charcoal. Ah. I want to chop am. Akpu and charcoal. As your daddy is worried, she dey put dread for armpit. Ah, your dread armpit. Eh? Yeah, so, somebody, who, I don't understand. Then you can't raise am like this after the waka. Omo, dreadlock. Dreadlock. Can you imagine? As this guy mommy toto wide reach, I put one for inside till now, I never see reach there. See am for there. Ah, no, nah. Somebody's mother. Yeah. Who's rolling next? Who's rolling next? Who's rolling next? Who's rolling next? The first day when this guy papa say he wan see the audio of him mama, na there he die put. Just like that, it is finished. Finished. It is finished. That was the end of somebody's father. This guy daddy chook prick for ground, he can first three grand for Libya. Him mommy thief bobo dey ask for straw. I no understand. After stealing. Your daddy put swimming pool for parlor, never see the ending. Your daddy dey hawk tomatoes for desert. Mommy build house, put toilet for parlor. How the tomatoes? This guy daddy dey ride motor, put the Sergio. Your mommy born twins, go ask doctor which day the twins wan expire. Which day twins wan expire? Your daddy blah blah blah, so they say call your rock arrow black. Your mommy blah blah blah, the name of Black Ishan. The day when your mommy born for hospital, they have this doctor the NAFDAC number. Your daddy marry two wife, put one for fridge, no sour. Your mommy attack keke lap cow. Yeah. Your mommy yansh dey break melon. Your mommy go thief meat for pot. Come and knock your spoon, say be careful. Na your daddy dey use share dey break melon. This guy daddy buy land, he never clear am, he go dey fix size. Your thief dey pursue your mommy for night, go out for where light dey. This guy buy land, put am for black cellophane. Wetin? This guy daddy na soldier, dey fear water gun. Oh, but see, you don do, you don do, you don do. Ah, see, you dey vex. Can you imagine? They don paro. This guy, they don paro. They don vex. They don wait. They don vex. This guy is don vex. Can you imagine? Eh? What is it? You wanna calm down? Oya, drop. Your daddy carry chief title for yourself for cage. I don't understand. Your way. This guy daddy buy MTN, say wey dey put am black cellophane. Ah. Your daddy dey form chairman for mango tree. Ah, oh, ah, oh, ah. Your mommy wear brassiere, go backyard, the rope made on her back. He hold her, he say na Wonder Woman. Wonder, wonder, wonder. Your mommy and daddy dey throw by dive the fuck. Your mommy throw her speed, use breast stand down. Yeah. Your daddy use coconut leaf take do that crown make this thing dey put for head. Sonia the first. This guy daddy na cripple dey laugh at dada. See leg bell, leg bell. This guy daddy na cripple, wan throw two leg below. Yeah. Him mommy na OD. He wan go give testimony church. Your daddy no get it, he wan put his big on mouth. I don't understand. Wait, what hang am? Now let This guy daddy buy pure water for restaurant. He say make dem give am toothpick. He say I spend a lot of money, man. Spend a lot of money, man. This guy daddy best work now to use the teeth open cover bottle for family meeting. Make I carry mommy go market. He fall in love with okra. I don't understand. Begin. I carry your mommy go market. He lost inside garri. Yeah, yeah. This guy daddy. I carry your mommy This go guy daddy. This guy daddy dey sell bitter leaf for inside matters. I carry mommy go run about. He go dey run up and down. This guy mess, no me pa, no me pu, meeting it and one is the police go dey sakun. Your daddy used to go for network. I don't understand. Your mommy shit for ginger, clean ass for swagger. Terry G. This guy mess a microphone, smell na for speaker. Yeah, yeah, yeah. Your daddy no come for meter, dey wait for MB. Ah, Your mommy mess for microphone, the mess for speaker, he make them hey hey. They should go for telly, they are like, dodge am, dodge am, dodge am. I bet man, I look this guy face. Next that man made 5 naira. Nice. This guy daddy swallow generator, dey shit low current. On Christmas Day, everybody dey on gen. Mommy no get money to buy gen. Now you carry for peace, put na for office, say na low current. Your mommy say mumu. Breeze dey blow, blow na family blow, but not blow needle. So, sorry. Can you imagine? Mommy dey drive bicycle, dey promise ashawo Venza. Ah. They offer for this guy career, I not still blow. I don't understand. Yeah. Zwala Kate, Zwala Kate. Ah, no, no. No, I beg, I beg, I beg, I beg. You don't do. I don't know that other one. They all fight for the guy career. You know, see blow. Stand the fan. Wait, stand the fan. Missing the fan. Which is the thing they want? They want. They not see blow. No way. You know, wait. So, guys, Motorola. You know, zero. NEPA bring light. Abeg, we are done. We are done. Be the judge, guys. We are done. Be the judge, guys. Be the judge. Because they see the verse, they see one drop. But we are done. Be the judge, guys. Whoever you think won this, whoever you think won this, guys, type it on the comment section. Type it in the comment section. Type it in the comment section. These are the men. These are the men. OK Pop, Raymond, Anointed, Dosa, God's Power, and God's Gift. So these are the men, guys. These are the men. Subscribe to this channel. Subscribe and leave a comment below. Don't forget, I'm your host, Ima Mamboro, and the man behind the camera is Gilbert Shot It. Gilbert Shot It. Gilbert Shot It. He's the one shooting it. Oh, oh, shit.